Bible hisab te to mura to nai. Ishwar para manu ekbar banaise, ekbar create kurise manu koile to, that person cannot cease to exist. Etu Ishwar laga kotha laga sachai ase de. Etu manu to ekbar Ishwar para banai dia manu to tai jinda thakibole to chari kena najabo. Eternity to etu karne ase de. Eternal life kote etu ase. Etia dunia te kunba kobo pare, hoile bi manu muri to, oh to manu to muri jaise to, hoile bi na, ami khan la etu 100 years, 150 years, 200, 80, 90 years bi thakibi prithibi te. Etu tu ki ase jane? Billions of billions of years ami khan eternity te spend kuribo laga olop olop portion hi ase de. Etu para aji para mohan la life, mohan la jivan te sa la tarika tu badli kuribo lage ami khan na. Moi la time jai ase, moi etu iman iman sal te kiba hobole ase, muribole na, manu te iman sal hi jinda thakibo koise. Etu para bhorta hoina thaki toh dimag na, hoile bi Bible hisab te toh na, ami khan etu prithibi te aji jinda thaka toh anant jivan koi Hindi te na, eternal life. Etu te jabo laga olopman, olopman portion hi ase, olop hissa na. Etu half tak bi nohoi, olop portion. Kile koile billions to kun count kuri thakibo? Matlab, count kuribo la sal nohoi, ahibo la din to. Aro sob manu to etu rasta te jai ase. Eternity te jabo la etu rasta te ase sob manu. Apni